Кашни районӑн хӑйӗн ентешлӗхӗ пур. Ушкӑна пӗр шухӑш-кӑмӑл-туйӑмлӑ, пӗр тӗллевлӗ, хастар та маттур ентешсем пухӑнсассӑн усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫсем те чылай пулӗҫ. Шӑпах ентешлӗх хастарӗсем район, республика аталанӑвӗшӗн утӑм хыҫҫӑн утӑм тӑваҫҫӗ, усӑллӑ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай ентешӗсем те филармони ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ уява пухӑнчӗҫ. Сцена ҫинче илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, залра вара савӑк кӑмӑл хуҫаланчӗ. Ентешлӗх уявӗ пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма, тахҫанах курман пӗлӗшсемпе тӗл пулма май парать те. Хӗрлӗ Чутай районӗн ентешлӗхӗ Чавал 25 ҫул ӗнтӗ хастаррӑн ӗҫлесе пырать. Ентешлӗх пайташӗсем те куллен район аталанӑвӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхран тухнӑ мухтавлӑ та хастар ҫынсем те сахал мар. Пурнӑҫ ҫулӗ утни май вӗсем ӗнтӗ, паллах, хӑйсен ятне кӑна мар, район ятне те, республика ятне те самаях ҫӳлти шая хӑпартнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыва валли усӑ ӗҫ тунӑ. Ку тата тӗпрен паллӑрах япала. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек япаласене аса илни, ҫакӑн пек пулӑмсене аса илни, вӗсемпе хавхаланса малалла ӗҫсене туса пыни маншӑн Ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ япала. Савӑнӑҫлӑ уявра хисепе тивӗҫ ентешсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Вӗрентӳ, культура тата республика пурнӑҫӗн ытти тытӑмӗсенче ҫитӗнӗвӗсемпе палӑрнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе, сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Хамӑрӑн ӗҫтешсемпе эпир паян Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхне питӗ хавас кӑмӑлпа килсе ҫитрӗмӗр. Пур Хӗрлӗ Чутай ентешсене пурне те ҫак уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Наградӑсемпе хисеп тунишӗн эпир питӗ хавас. Ҫак пире малашне тата та хавхаланса ӗҫлеме хистет. Ентешлӗх уявӗ тӑван тӑрӑхӑн мухтавне, унӑн илемӗпе пӗлтерӗшне туйса илме май паракан савӑнӑҫлӑ самант пулса тӑрать. Ентешлӗх ушкӑнӗсем тӑван тӑрӑхри йӑла-йӗркене упраса хӑварма, вӗсене ҫӗнӗ вӑйпа аталантарма хистекен пӗрлешӳ пулса тӑраҫҫӗ, палӑртрӗҫ уява пухӑннисем.